Aya mbuya ande. Natete ngotebie iga Kenyatta. Gochia ebinto biria ogontebia gose ng'a ng'aki kware korwa gose ng'aki gose chiari gose ki, ebi ne chisuti chia ebarara. Information mbwate neye, kemonto gwancha otigane nere, twarure are. Kwaigure? Sasa kemonto kemonto nde si demu anaendea mtu mwenye anapenda mazee. Ekiseira ng'ora, abwo omanyete nemena, naende nakoeire warning ya omoerio, aye minyokani na birita, ere nabo okonyara kora revision, oyio noyo okare, lakini omonto ere ntigere, nagotebirie naende. Inche tintageti kemonto. Onye ang'anchete no problem with that. Inki anya kobwate nere tomwancheti? Kenyasa, tiga ngotebie, onye ntabwati okoboko oko. Ngotioka chibesa. Aye tioka chibesa, inche timanyeti chimusu ria besa. Abaiseke Lakini ba- nkogwoka mpaka nkobarore esaba rero ere Sunday yaye. Abaiseke bagonsongerera buna chingi ase amabi. Inche nomonto mbwate chibesa. Ngotioka chigold. Ogoaka bobe sana. Yaganyorora ati nakoire warning tiga orore. Inche nkonyore nonya nere ng'a nere oswembererete iga onga buna chinki echi gwateba chigoswemberera amabi. Teba. Kora amakiara gocha buna chiuma. Nkobamenta onde epaundi. Sawa sawa Toa. sawa, hakuna shida Goika ya tomobwate omwe. hapo, hakuna shida. Twende. Huyu sasa, wacha nimplanie kwanza. Nini mbaya? Lia. Lia kidogo. Hata hata niwaambie. Bwate ya gari. Mazee tafadhali. Mazee msinipige. Igere rigoro. Igere rigoro. Mazee. Nagokane timbora. Na nagoteti goika ngwake. Eh? Nagoteti goika ngwake. Shit bana. You can't do this to me. Eh? You can't do this to me man. Moya moya. You can't do Yeah. Nagokane tia. Unaweza kuniua mzee. Mumbwatire mwigure vikombe. Mumbwatire mwigure vikombe. Chigwataga. Bwata mwigure vikombe. Gwata ya matabe wana arakora. Mazee hapana mazee. Ah no no no. Weka no, no, toka no, igore no, no, vikombe. zi, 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 zi. Ah, Bwana mnaniua. Gwatera aro. Ah, Bwana mnaniua bana. Ebitenyange ebiakwa gose ya Mombasa. Ah, Toa hiyo mkono. Mambo. Eh, Poa. Niambie. Eh, poa. Mimi niko fit. Niko na haraka kiasi. Sasa nyike jomba nisi. Lero wanaliore smart. Oh wewe. Hey. Chembiane. Eh. Narweke ng'umbu eko. Iga ndio sekongira. Lakini botuko botuko ngo wakirande simi. Kesho tunakutana saa nne. Saa nne. Mami tonyo ni saa nne asomo tebo mo. Saa nne aje ere agent. Egine kiyo ngoratiga. Saine mbiko mami Saa nne, ngomento. make sure Tubange mna- na kutoka na make- Mombasa. Eh, make sure mna wajire saa nne asomo tebo mo. Ere agent. Sawa. Abanto baminto nende twiranire oyo nke munto gaiga nontore na bamosoti ibiri tamo ng'are na abande abange Gusii Nation yakori kubuna gosie G O O S I E igo genda na YouTube subscribe mamate kwerende ntobwate mubye koroku wanchanimbwa money wanchanimbwa besa thank you.